Diolch yn fawr iawn i chi am y croeso. Mae'n braf bod yma unwaith eto. Yn cael ei nabod chi bron i gyd erbyn nawr, felly diolch i blygu pen. Ein tad, rydym wedi dod at ein gilydd yn deulu os bobl i ddifresynoldeb dyn. Rydym wedi dod i gyflwyno i ti ein clod am diolchgarwch, i glywed ac i wrando ar dy air sanctaidd, ac i ddwyn ger dy bron anghenion mawr ein byd. Gallwn hefyd i geisio dy feddeiant am ein holl bechodau. Gofynnwn hyn yn enw ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Anghemyn cyntaf yw'r 88. Mwyafrif di o arglwydd wrth feddwl am dy waith, yn llunio bydoedd mawrion y greadigaeth faint. Wrth feddwl am dy allu yn cynnal neu lle, rhigfannau'r ddeialtod a preswylfeydd yn e. Molianwn di o arglwydd wrth feddwl am dy ras, yn trefnu ffordd i'n gwared o fwymau pechod can. Wrth feddwl am y gwynfyd sydd yna ger dy bron i bawb o waredigion o'r gador ddaear hon. Emyn 88. Diolch i'r arglwydd Iesu Grist, dweud llawer gwaith na fi yw. Chi'n cofio rhai ohonyn nhw? Goleini'r byd, bara bywyd, i gael dan, drws y defaid, wir wynwydden, ffordd. Hyd yn cael ei adrodd yn efengyl rwan, a un arall, y fi yw'r Alfa a'r Omega, sydd yn llyfr y datguddiad. Ond heddiw, i ni mynd i feddwl am ffordd y gwirionedd
am bywyd. Felly gawn ni gyd darllen y gyd adrodd, fi'n credu bod ni gyd yn cofio Psalm 23 yn unig. Fe gawn ni droi ein llyfrau mynen neu i'r sgrin. Ie, Psalm 23, 965 yn y llyfrau caneuon ffydd. Dwi wedi mynd at lyfr Exodus ar gyfer y darlleniad. Fi'n cofio Exodus yw'r ail lyfr yn yr Hen Testament, sydd yn rhoi hanes yr Iddewon yn cael ei harwen at daith o lawr eithriaid I wlad Rydewyd. Ac wrth gwrs, ystyr y gair Exodus yw y ffordd allan, neu'r Great Escape fel oedd i'r Iddewon. Dwi'n darllen o'r drydydd bennod, dwi'n darllen fel hyn. Yr oedd Moses yn bugeilio defaid ei dad yn hyfraith, Jethro, o ffeiriad Midian, ac wrth iddo arwain y praidd ar hyd cyrion yr anialwch, daeth I Horeb, mynydd Duw. Yno, ymddangosodd angel yr arglwydd iddo mewn fflam dan o ganol perch. Edrychodd yntau a gweld y berth ar dan, ond heb ei dira. Dywedodd Moses, yr wyf am droi edrych ar yr olygfa rhyfedd hon. Pam nad yw'r berth wedi llosgi? Pan welodd yr arglwydd ei bod wedi troi edrych, galwod Duw arno o ganol y berth. Moses, Moses. Atebodd yntau, dyma fi. Yna dywedodd Duw, paid a dod dim nes, tyn dy esgydiau oddi ar dy draed, oherwydd y mae'r llecyn yr wyt yn sefyll arno yn dir sanctaidd. Dywedodd hefyd, Duw dy dadau wy fi, Duw Abraham, Duw Isaac a Duw Jacob. Cuddiodd Moses ei wyneb oherwydd yr oedd arno ofn edrych ar Dduw. Yna dywedodd yr arglwydd, yr wyf wedi gweld adfyd fy mhobol yn yr aint, a chlywed ei gwaedd o achos ei meistri gwaith, a hwn am ei doluriau. Yr wyf wedi dod I waredu o law yr eithriaid a'i harwen o'r wlad honno, I wlad ffrwythlon ac eang, wlad yn llyfeirio o laeth a mel, cartref y Cananeaid, Jebusiaid, Moriaid a Hebiaid. Yn awr y mae gwaith pobl Israel wedi dod ataf, ac yr wyf wedi gweld fel y blir Eictiaid yn ei gorthrymu. Tyrd, yr wyf yn anfon at Pharo mwyn I ti arwain fy mhobl yr Israeliaid allan o'r aint. Ond gyfynodd Moses I Dduw, pwy wyf fi I fynd at Pharo ac arwain pobl Israel allan o'r aint?
Dywedodd yn bydda fi gyda thi. A dyma fydd yr arwydd mae Myfi sydd wedi dy anfon. Wedi I ti arwain y bobl allan o'r aint. Byddwch yn addoli Jiw ar y mynydd hwn. Oed I Dduw bendithio'r darllen a'r gwrando o Iair Sanctaidd. Amen. Dwi'n ni droi nawr I nesaf, sef 161. 161. Gras o'r materau sain yn creu cyfryllaeth yw, na hwn i'r neb daseinio byth ar ddeiar oll a gliw. Gras a gorona'r gwaith, draw mewn anfarwol byd, a chaiff y flod a'r moliant byth, gan luoedd neb yn hyd. 161. Diolch. O dad, nid yw wyt ti byth yn beth oddi wrth y sawl sydd yn dygeisio. Rhoi'n unau yma nawr, ddawn isgeisio mewn ysbryd ac mewn gwirionedd. Gwyddom dy fod ti yn bresennol ym mhob man, ond gwyddom hefyd y gallwn ni fod yn dy ymyl heb weld dy wedd. Yr un fath a'r ddau ddisgybl ar y ffordd i'r maes, yn cerdded yng nghwmni Iesu, ond heb ei adnabod. Disafwn am I ti yn dy drigaredd, rhoi ni o'r ysbryd hwnnw, a bar I ni dderbyn maith arbedig y gymdeithas all bod rhwngom ni at y di. Ac yn hawelwch y munudau o hyn o addoli, helpa ni o dad, I nesau atat ac I ymostwng ar ein gliniau mewn parch a gwilder. Erfynwn am I ni gael dod yn rhydd o afael pethau'r byd a mwynhau hyfrydwch dy gwmni. Yma, nid oes gennym ni neb yn arglwydd ond tydi, ac ni cheisiwn arall chwaith oesau tragwyddoldeb maith.
Diolch yn mae yno ti o Dduw, y mae ein gobaith. A gweddiwn yn y munudau hyn bod y fflam gobaith yn cadw yn fyw yn ein calon. Mawr o bod y ras am y gobaith sydd wedi calonogi dy blant wrth i ddal ati gyhoeddi y newyddion da a disgwyl am dyfodiad dy deyrnas. A oedd ton ar ôl ton yn gorchuddio'r egwyddorion nefod ras, gobaith ac yn pellodd berchafu eu calonau at ati. Deiwn yn hyderus ger dy bron o Dduw i ymbyw dros y gwan, gan wybod mae yr un yw diwyllus da a ddynion ym mhob cenhedlaeth. O Iesu'r meddyg da, pusigwn mawr y byd, o'ch cofiad teulu'r poen a'r plar cleifion oll i gyd. Tydi yn unig wyr holl gysgu'r plant y llawr, y rhai sy'n credu am y wyr yn gryfan am y wawr. A chofion yn arbennig am y rhai y gwyddom amdanynt. Ni'n hefyd yn gofyn i ti bendithio'r sawl sydd yn nghwmni ar bawb yn yr hysbytau. Ac os yn unol ac ewyllus sanctaidd, adfer hwy i iechyd drychefn gogoniant i enw. Diolch i ti am ysbytau a cartrefi ein gwlad am byd. Llawen hawn bod y ddawn i achau a welwyd yn Iesu Grist wedi cyrraedd ymhell gan ddwyn i gleifion lawer gwlad obaith am bywyd gwell. Oedd y bendith ar y rhai a elwaith di fod yn rhan o waith iachau heddiw, a dyro i feddygon a nyrsys a phawb i boeni a gleifion. Dyroeddynt doethineb, gymynedd, cariad a thynerwch. Ac yfynwn ar ei dilwyddo ymdrechion y sawl sy'n ffilio i achosion afiechyd a phoen, ac effeithia law a deall dyn, iachad a rhyddhad i dyrfa fawr. Ac o Dduw, rydym yn cyflwyno i ti y bore yma, pobl Twrci a Syria. Y rhai sydd wedi marw yn y deiagryn ofnadw yma, bron i wythnos yn ôl erbyn hyn. Ni'n cyflwyno pobl hynny sydd wedi colli anwyliaid, colli eu cartrefi a'i heiddo. O Dduw, gwared ni rhag i ni ysgoi y sawl na wyr at bwy i droi. Gwna ni'n Samariaid o'r un bryd i helpu yr rhain yn hael o hyd. Wrth gwrs i ni'n cyflwyno pobl Wcrain, pobl sydd yn byw o dan rhyfel. O Dduw, rydym yn cyflwyno pawb i ti i ddofal dyner di. A gwared ni o Dduw, rhag i ni ymwellwng yn wyneb amgylchiadau digalon. Goleia yn deall a thywys ni i gael weledigaeth newydd ohono't. Adnewydda obaith yn ein calon, a chadw ni rhag gwneud dim a fydd yn rhwystyr i eraill i gredu yno ti. Maddau ni'n gweddiau gwan, ond gyfynwn y cyfan yn enw Iesu Grist ein harglwydd, yr hwn a roddodd batrwm o weddi ni yn gweddi'r arglwydd. Ein tad,
gwirionedd. Y cynnig nesaf yw 182. 182. Dyma iachawdwriaeth hyfryd wedi ei threfnu gan fy niw. Ffordd i gadw dyn chwarthedig, ffordd bawn i wellad yn ôl ryw. Dyma ddigon i neuog fel myfi. Weleforoedd o bendithion, o amrofi ei nefol blas. Mi bydd diwedd beth ar lawnder iachawdwriaeth dwy fôl ras. Dyma ddigon. Gorfod ei ddadlen a bennid mwy. 186. 186. Fi'n credu bod rhan mwyaf ohonom wedi bod ar daith yn y cab, gyda'r plant yn y cefn yn ofyn, i ble rydyn ni'n mynd? A pryd byddwn ni'n cyrraedd? Neu, falle bod rhai o'n i wedi bod ar mystery trip, ond o'n boblogaidd iawn blynyddoedd yn ôl, dwi'n nhw. A o'n gofyn, i ble ni'n mynd? Mae Seimon Pedr a Thomas yn gofyn cwestiwn tebyg i Iesu Grist. Ac yn yr engel yn ôl Ioan, mae Iesu wedi dweud wrth ei ddisgyblion fel hyn. Fy mhlant, dim ond am ychydig eto bydda gyda chwi. Fe chwiliwch amdanaf, a hyn a ddwedais wrth yr Iddewon yr wyt nawr yn dweud wrth i chwi hefyd. Ni allwch chi ddod lle rwyf i yn mynd. A meddai Seimon Pedr wrtho, Arglwydd, i ble wyt ti'n mynd? A ateb Iesu oedd, lle wyf i yn mynd, ni elli ti ar hyn o bryd fy nghanlyn, ond fe fyddi yn fy nghanlyn i maes o law. A mae'n siŵr bod Iesu wedi gweld yr ofn ar wyneb y disgyblion ar ôl iddo ddweud hynny. Ac yna mae Thomas yn gofyn cwestiwn arall. Arglwydd, ni wyddom i ble wyt ti'n mynd, sut y gallwn wybod y ffordd? A dyma ateb Iesu iddo yn adnod 5. Adnod wy'n credu sydd yn byth gofiadwy i bob Cristion. Myfi yw y ffordd, a'r gwirionedd a'r bywyd. Nid oes neb yn dod at y tad ond trwy o fi. Wrth gwrs, rydym wedi dysgu mai sôn am y nefoedd, mae Iesu Grist yn y fan yma. Felly mae Iesu Grist wedi ei baratoi ar ein cyfer ni. Gobeithio, neu oeddech chi'n bodlon aros yn eich milltir sgwâr? Oeddech chi'n barod i arwain, neu oeddech chi'n bodlon dilyn? Braf yw cael rhywun profiadol i arwain.
Ni'n gallu ymwneud am mwynhau'r daith a gwybod ein bod mewn dwylo diogel. Wy'n siŵr yn y sefyllfa hon rydym yn barod i holwg mai lider, ydyn ni. Chi'n cofio chwarae'r gêm yn iawr yr ysgol? Mynach oedd Thomas y Kempes yn byw yn y bedwaredd ganrif ar 10 ac yn byw yn yr Almaen, a dyma rhai o'i eiriau ef. Heb ffordd, does dim symud. Heb y gwirionedd, does dim gwybod. Heb y bywyd, does dim byw. Ac i ni'r Cristnogion, Iesu Grist yw'r ffordd at Dduw a'r nefoedd yn y pen draw. A trwy ddyfodiad Iesu Grist i'r byd, mae'r ffordd at Dduw wedi ei sicrhau i ni. Ond, nid yw Iesu wedi addo ffordd hawdd i ni bob amser. Yn Efengyl Mathew, y 7th bennod, byddai'n dweud fel hyn. Ewch i mewn drwy'r porth cyfyng oherwydd llydan yw'r porth ac eang yw'r ffordd sy'n arwain at distryw. A llawer yw'r rhai sydd yn mynd a chyddi. Ond cyfyng yw'r porth, a chil yw'r ffordd sydd yn arwain i bywyd, ac ychydig yw'r rhai sydd yn ei chael. Mae hanes yn Efengyl Luc hefyd yn sôn am Iesu Grist yn teithio i Jerusalem, a rhywun yn dweud wrtho, arglwydd, a ychydig yw'r rhai sy'n cael ei hachub. A meddai Iesu wrtho, ymegniwch i fynd i mewn drwy'r drws cul, oherwydd rwyf yn dweud wrthych y bydd llawer yn ceisio mynd i mewn ac yn methu. Na chi rybydd go iawn yn te. Pam i ni'n meddwl mynd ar daith? Nid ydym yn poeni llawer am sut rydym yn mynd i trafeilio. Rydym yn neidio yn y car a bant â ni. Falle i'r gwaith, i siopa, neu jyst mynd am dro. Wrth gwrs, dilyn yr agwyddion sydd yn ein harwain i'r lle rydym am fynd. Mae ar y bws, ar y tren, ond wedi wneud yn siŵr yn gyntaf bod ni'n wedi darllen rhif y bws a'r cyfeiriad mae fe am fynd â ni. Ydy, mae dilyn arwyddion yn bwysig dros ben. Ac wrth gwrs, ni'n cael yr arwyddion hyn drwy'r Beibl i gyd, ydyn ni. Archmynion Duw, archmynion Iesu Grist. Odyn ni'n ei dilyn? Wrth gwrs, yn y wlad hon, mae trafeilio mor hawdd. Wy'n cofio, lot o dau ohonoch chi yma, cofio hefyd mynd i Mizoram 15 mlynedd yn ôl erbyn nawr. A cael mynd ar siwrne i weld lle arbennig yn y mynyddoedd. Siwrne o ryw 15 milltir. Cyfateb a fi yn mynd o Nercwys i Rhuthun, daeth yn cymryd chwarter awr falle 20 munud. Cymrodd y daith yn Mizoram dros 2 awr, gan fod y ffyrdd mor wael a'r pontydd mor wan. Dwi'n cofio gorfod cerdded dros un bont, ac os oedd hi mor wan, ac edrych lawr trwy'r tyllau yn y pren a gweld y dŵr yr afon Montano. Ie, ond cyrraedd lle arbennig iawn a gweld y foothills o'r Himalayas yn y pellter draw, wrth gwrs byth gofiadwy. Ac wrth gwrs mae rhai teithiau yn hawdd, eraill yn anodd. Un o'r proffwydi'n dweud, byddwch yn gweld pa ffordd i fynd. Dych chi ddim wedi bod y ffordd yma o'r blaen. Mae ffordd ein bywyd yn ffordd nad ydym wedi ymrwyblo ar hyddi. Life is a journey, mae'r saith yn dweud. Felly mae rhaid i ni ymddiried yn yr arweinydd. Roedd yn ffydd yn Iesu Grist. Felly, sut mae arnom ni heddiw?
Ydym ni yn barod i arwain neu ydym yn ansicr ac yn mwy parod i ddilyn? Fi'n cofio'r emyn yma, dilynaf fy Iesu trwy foes, gan amharch a gwradwyr y byd, a dygaf ei ddirmyg a'i groes, gan dynnu'r nefoedd o hyd. I rodiaf, drwy gymorth ei ras y llwybr a gerddodd e fe, ni rhyfedd o sgwawdur y gwas, can sgwawd gafodd arglwydd ne. Mae'n anodd peidio digaloni pan mae sut gymaint o bobl heddiw, pobl o'n cwmpas, yn fach eu parch at Iesu Grist. Ond wedyn, ni'n gwybod, gwawd cafodd arglwydd yn e. A mae emyn arall yn dod i'n hoff, sef un a gyfansoddwyd gan Elfed. Elfed neu ei enw enedigol oedd Hywel Elfed Lewis, a bu yn weinidog yn Eglwys Saesneg y Mwcle am rhai blynyddoedd am ysgol yr Hof yn Sir Fflint wrth gwrs wedi ei enwi ar ei ôl e. Hanes Elfed yn cerdded gyda'i dad yn fachgen bach i gyfarfod gweddi gyda'r nos. A'i dad yn cerdded o'i blaen gyda'r torch. Ac yna'n troi nôl at Elfed bob hyn a hyn, ac yn galw arno, wyt ti'n dod? Ac yna, yn pennill cyntaf, emyn Elfed, a fe'n dweud fel hyn, arglwydd Iesu, disgyn gerdded trwy y byd yn ôl dy droed, collodd neb y ffordd i'r nefoedd, trwy dy ganddyn di erioed. Rydym yn cael ein hatgoffa bob a hyn gan fyw yn addurni. A fe'n gofyn y cwestiwn i ni, wyt ti'n dod? Ydym ni yn clywed y dyner lais yn galw arno ni? Canis mae'r Iesu yn galw, mae'n galw o hyd. Allwn ni ateb fel y pereryn gynt, ni cherddau'n gywir hanner cam, ond ni bygu di o'n blaen. Iesu yn barod i'n harwain ar y daith, yn cymell ni, ac yn barod i'n croesawu ni at o ef yn y nefoedd, i brofi bywyd rhagwyddol, a bod yn gadwedig. Sut? Wel, trwy ddilyn ffordd a gerddodd e fe. Ac roedd Eseia yn yr Hen Testament yn dweud fel hyn am y ffordd, Eseia 35. Bydd y briffordd, y briffordd sy'n cael ei galw y ffordd sanctaidd, bydd neb sy'n aflan yn cael teithio a chyddi. Mae ar gyfer y rhai sy'n cerdded y ffordd. Bydd pyliaid ddim yn crwydo ar y hyd, bydd dim llew yno, a bydd anifail gwyllt ddim yn dod yn agos. Bydd dim i'w gael ynddo, ond bydd y rhai sydd wedi ei rhyddhau yn cerdded ar ei hyd. Bydd y bobl y llyngodd yr arglwydd yn rhydd yn dod yn ôl i Sion yn bloeddio canu. Bydd y llawenydd yn para am byth, yn goron ar ei pennau. Byddan nhw'n cael ei gweithreiddio gan hwyl a gorwoledd, am fod galar a cryddfan wedi dianc i ffwrdd. Ffordd i ni ddilyn, ffordd saff i ni gael trefeilio. Felly sut ydym ni yn gallu dilyn Iesu Grist? Wel, i ni gwybod sut aeth y disgyblion ati yn dyn ni 2000 o blynyddoedd yn ôl. Clywodd y disgyblion eiriau Iesu Grist a'i ddilyn. Clywed ei eiriau ac i fyddhau. A wnaethon nhw cyfadde eu pechodau. Ond nhw'n credu bod Iesu Grist wedi marw ar y groes i gymryd y bai am ein pechodau ni. Do,
Wnaeth y disgyblion dilyn esiampl a gorchymyn Iesu Grist i ddweud y gwir am bechod, cyfiawnder a barn. A mi ni yn dilyn y ffordd Iesu Grist rydym yn sicr o dilyn, a byddwn ni'n dilyn yr holl ffordd i'r nefoedd. A dyma chi eiriau Thomas a Kempes eto. Heb ffordd, does dim symud. Heb y gwirionedd, does dim gwybod. Heb y bywyd, does dim byw. Ond mae gynnan ni eiriau Iesu Grist. Myfi yw y ffordd. Myfi yw y gwirionedd. A myfi yw y bywyd. Ac iddo ef y mae'r clod a'r mawl a'r parch y bri yn oes oesoedd, mwyn ei enw. Amen. Yn hymyn ola yw'r rhif 527. 527. Cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod hael a thoer na ster i'w ben, fe drefnwyd ffordd, yn hangor triar i achub gwael golledig ei o'r hun. Mae'r isgor mawr yn seinio nawr i ni, ollwng dod llawn drwy'r iawn ar galfa hi. Mawl ym mhob iaith, a drwy'r ddeiar faith a byd, am angau'r groes, a'r gwaed a'n rhoes yn rhydd. 527. Roen yn Oedfa wedi agor y Beibl yn y canol, Hen Testament a'r Testament Newydd. Dyma Beibl Annwyl Iesu. Dyma ôl deheulaw Duw.
Dangos hwn y ffordd I farw, dangos hwn y ffordd I fyw. Dengis hwn y golled erchyll gafwyd draw yn edyn drist. Dengis hwn y ffordd i'r bywyd trwy adnabod Iesu Grist. Am i rannu'r bendith gyda'i gilydd.